Uggúa de asé añárar maar boccá maa, dadir boccá dadi. Ziyán ók, ei manúic óiye de asé ki hoódde ekká gorí onora please, onora ekká gorí fúni só. Onorattún saájjo saite lage de, sikitsa goríbolla bóli. Beci komzur. Allah, rahmatullah. More de asé háliya itará góror mazé de asé logil, mui zaiyaré de asé kúbi mani obosta hóraf dekkóm, mor de asé théngot dóri foódde, onora biccác goró no, zani just uggúa video goríyaré onorar hañsé dibálla. Mui de asé háliya uggúa video tulilum, video mazé view foijjonto de asé 30,000 ne 40,000 views giyé, hone ki de asé ekkán 5 tikka modot no goré. Yá uggúa ttu naki kúbi mani dorkari de asé dabai goríbolla kissú thiañ lager. Onora zodi ze honó báiye zodi farodde tákile, please, onora de asé ei añárar maar boccá maa, añárar dadir boccá dadi, onora hámaka modot goijjó na. Mui de asé onora request gorom, onora zodi more biccác goijjó de tákile, mui uggúa de asé nisottú nombor diyum, onora de asé contact goit fariba. Please, onora de asé mui beci dilor bútottu de asé request gorom de, mani itarar obosta dekíyaré mottú kúbi bolte kúbi mani hóraf laiggé. Onora please modot goijjó na hámaka.